Regional. Kaspasan iti ang tultuloy ang selebrasyon iti Women's Month Celebration 2026 iti Gobyerno Syudad ti Vigan na isuat iti may nga art exhibit na paulwan iti Ket Babae nga Run an All Ilocana Woman Art Exhibition. Naitambok daytoy dagiti daduma-duma nga artworks manipod kadigiti 23 nga painters ken artists. Karaman ditoy ni Vice Mayor Attorney Glendale Benzon ket dagiti babae nga artist iti intero probinsya nagipagpaset iti na saong selebrasyon. Inpa iti SPM Kisses agdamag lim the welcome remarks kas nangibagi ken SPM Joy Bennett Oreo a chairperson ti Committee on Women, Family Affairs and Gender Development kas takamet iti nang TED ti mensahe ani Architect Roel Salvatierra, curator iti na saong art exhibit. Idolwan ni Honorable Mayor Randy Singson iti ceremonial ribbon antay nga kas panaglukat iti saong art exhibit kaduan na digiti miyembro iti konseho iti syudad ken digiti mismo nga artist. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.